Свабодныя, вольныя грамадзяне, прадпрымальнікі і спачываючы народ Беларусі. Сколько можно это? Ни холопа, ни панов. Выйди на улицу, верни себе город! Выйди на улицу, верни себе город! Работу! Ни холопов, ни панов! Ни холопов, ни панов! Работу! Работу! Сам насам са сваімі бедамі. Каб адкупіцца, Лукашэнка патрабуе проста. Ну, сапраўды, вы цудоўна ведаеце зараз. Зараз бароняцца не толькі правы. Жыве Беларусь!